A'udzubillah. Bismillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'du. Dane panjenengan Al-Mukarram Tuan Guru Haji Muhammad Sahih Hakiki saq tiang iring pelungguh sami niki kangen. Dane panjenengan Al-Mukarramun para tuan guru, guru-guru ngaji, guru-guru sekolah niki nggih, sekali singket tiang. Dait temui undangan saq tiang iring pelungguh sami niki muliakan. Dane panjenengan pengelinsir, para tokoh pemerintah, tokoh agama, tokoh adat lan budaya saq tiang iring pelungguh sami niki hormati. Nini, mami, sanak, bije, wayah anom, polong, renten, niki dayin gunung nggih. Toaq, lokaq, epe pade, sami sedaya, dane-dane panjenengan-panjenengan, hadirin hadirat rahimakumullah, penembe dait tetembe, tesembe niki nggih. Tawak tiang iring pelungguh sami niki manjatkan puja dan puji syukur ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, Tuhan seru sekalian alam, Deside Neneq Kaji saq kuase. Jari telu penyebut dengan Sasak niki, pertama Allah, kedua Tuhan, ketelu Deside Neneq Kaji saq kuase, yang Maha Pengasih tak pilih kasih, yang Maha Penyayang, yang sayangnya tidak terbilang. Saq penoq limpah isiq segale ruen paice. Saq sampun ican tiang iring pelungguh sami niki sehat walafiat, seger buger, tidak kurang suatu apapun juga baq putik-putik bermekaran. Menyambut sang surya pagi nan bening asri dan indah dalam rona-rona kebahagiaan yang bersifat komplit, sehingga liq kebian mangkin niki polih tiang iring pelungguh sami niki kecunduk tepedait siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam rangka tiang iring pelungguh sami niki bersilaturahim, niki nggih. Sebagai realisasi daripada pengakuan bahwasanya setu jati, setu jati, mula jati, jati sejati-jatine, tiang iring pelungguh sami niki mempunyai kedudukan yang sama di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala, Tuhan seru sekalian alam, Deside Neneq Kaji saq kuase, berdiri sama tinggi, duduk sama rendah, barat sama dipikul, ringan sama dijinjing. Laguq tiang atas tau ke niki nggih. Ampure niki nggih. Ya. Berkat tiang saq ngiring pelungguh sami niki memperingati kelahiran Deside Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, muge naraq gamaq kesukaan nggih. Tiang ngiring pelungguh sami niki dalam cintanya Allah dan cinta orang yang mencintai Allah dan senantiasa diberikan pekerjaan yang akan menyampaikan cintanya Allah. Allahumma salli wa sallim wa yubarik alaihi. Salatullah, salamullah ala Taha Rasulillah, salamullah ala Yasin Habibillah. Kadal nongaq leq kesambi benang kataq setakilan tajah onyaq ndeq memati payu salaq kejarian. Tawassalna bi bismillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah. Ie pinje, ie penjait, ie pitem, ie dait, solah tegawe, solah tedait, lengek tegawe, lengek tedait. Astaghfirullahalazim min kulli dzambil wa yaghfiru dzunuba ya rabbal alamin. Niki care Sasak niki nggih. Adeq saq nuansa Sasak niki kepenggitan mangkin niki nggih. Jadi liq Sasak niki bedoe nggih. Perajahan niki saq teparan aran Panca Awik Pinajaran Sasak niki nggih. Panca Awik Pinajaran Sasak. Panca niki lime nggih. Awik, awik niki adat nggih. Pinajaran perajahan dengan Sasak. Lamun ah mengandung pi liq deriki ampure niki nggih. Niki adalah maliq lenget nggih niki. Mbe misal mangkin niki nggih. Lamun te care laeq niki nggih, ndeq naraq ceramah-ceramah maraq niki nggih. Nenten araq ceramah nggih niki. Ndeq araq tausiah, saq araq pidato nggih. Napi pidato lamun base Sasak niki nggih? Pola pikir, perbuatan, dan perkataan yang mengandung pelajaran yang ditujukan kepada hati nurani. Karena nggih, pidato itu baru bisa berhasil kalaupun kontak perasaan antara pemberi pidato dan yang menerima pidato niki nggih, dengan Sasak laeq niki nggih. Ye bun solah-solah entan ngeraos niki nggih. Lamun tepidato niki nggih, solah-solah. Jadi karena tujuannya niki adalah ate niki nggih. Ye bun araq liq dalam Al-Qur'an niki bahasa layyin nggih. Saq lemes ati nggih. Sadid saq solah nggih. Balighah niki saq mijis begune mandi niki nggih. Mbe misal mangkin niki nggih. Tiang niki nggih. Jadi tiang niki nggih. Ndeq ini tiang, ndeq ini niki nggih. Lamun nggih kamu baru nggih, kamu pade doang saq paling bejigar, basong kamu. Niki, niki. Jadi niki nggih, saq aran pidato niki nggih. Niki. Jadi fi niki nggih. Saq kedue niki nggih. Piutang niki nggih. Piutang nggih. Jadi piutang niki ndeq kanggo ndeq tebayah. Lamun utang kanggo ndeq tebayah. Tapi kalau sudah menjadi piutang ndeq kanggo ndeq tebayah. Nggih niki. Lamun dengan mate nggih. Lamun dengan idup niki pisuke. Lamun merariq niki nggih. Pisuke nggih. Lamun base Sasak niki nggih. Pisuke. Ndeq kanggo ndeq tebayah nggih. Teparan te ndeq tao adat nggih. Man la lahu adatun fazakal kirdun. Sai saq ndeq bedoe adat, bagodek aran niki nggih. Niki Al-Mukarram. Jadi godek aran niki lamun ndeq bedoe adat. Man la lahu adabun fazakal dub. Sai saq ndeq bedoe adab, acong gawah aran niki nggih. Jadi, ye sino saq teparan aran acong, acong gawah. Sangkaq nggih, ite araqang maulid niki dalam rangka niki adalah nggih, lamun dalam base Sasak niki ialah ye sino saq teparan aran adat wirgama, adat saq maraq agame ndeq tebau ndeq maraq niki nggih. Timaq-timaq jaq wah liwat niki nggih. Lamun saq piran niki, peringati maulid. Mangkin niki peringati mulud nggih. Ya kembeq mut peringati mulud lamun care base Sasak dengan Sasak niki nggih. Jadi sendeqman te mulud niki, pertame niki ialah bubur putih. Saq kedue, Bubur beaq. Saq ketelu, mulut. Niki nggih mangkin tu temulut nggih. Niki. Jadi, bubur kuteq niki caren tiang ngiring pelungguh sami niki bersyukur tipaq Amaq niki nggih. Sangkaq ndeqn bau ndeq taraqang niki Al-Mukarram nggih. Lemaq bubur puteq juluq niki nggih. Jadi, lamun bubur beaq niki, care ente bersyukur tipaq inaq, nggih. Manik Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Inna khalaqnal insana min nutfatin amsyaj." Setui jati, setetu jati, mule jati, jati sejatine kami, manik Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala niki, menjadikan, nggih, manusia niki, menciptakan manusia min nutfah, daripada nutfah, ndeq kene mani, nggih. Amsyaj, nutfah saq bercampur antara mani laki-laki sama mani perempuan. Niki, nggih. Amsyaj, nggih. Jari, nggih, nutfah niki di ketika dia, nggih, niki beredar li awak te niki namanya wadi, nggih. Niki, nggih. Di ketika dia beredar di kemaluan niki namanya wadu, nggih. Di ketika dia menetes namanya mani, manikem, nggih. Jari, lamun tekadu senjerit niki, nggih. Jadi, Qul huwallahu ahad, isbatku dalam kandang roh sikumullah, mutmainnah, wadi, wadu, mani, manikem, rep, kekep, kusekep, napsumu wong sekabeh, teduk. Teduk deket niki, nggih. Teduk niki, nggih. Si senjerit, nggih, tesekep, nggih, niki, nggih. Nggih, niki, nggih. Jadi, lamun bubur puteq niki, niki adalah, nggih, mani laki-laki. Lamun bubur beaq niki, mani perempuan. Nggih. Lamun mulut niki amsyaj, niki, nggih. Amsyaj campur di mulut rahim niki, nggih. Di mulut rahim niki, nggih. Jadi amsyaj niki campur di mulut rahim, derike, nggih. Jadi pire bulan tepecah derike, nggih. Li mulut rahim niki, nggih. 3 bulan niki, nggih. 3 bulan tepecah derike, nggih. Ye buto, nggih. Mulut niki sebagai realisasi daripada tiang ngiring pelungguh sami niki bersyukur tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq tiang ngiring pelungguh sami niki tewujudang, nggih. Tearaqang jari manusia enten ndeq tearaqang dong, nggih. Ndeq naraq, nggih. Idung temaraq niki, nggih. Niki. Niki, nggih. Jadi, 3 bulan tepecah derike, nggih. Niki, nggih. Ie bun kene suwung penembe, suwung penengaq, suwung penutuq, nggih, niki. Suwung niki ndeqn haid dengan nine, nggih, 3 bulan. Lamun wah 3 bulan ndeq haid niki, baruq teriq tipaq rahim niki, nggih. Jadi berputer li derike, ie bun Isra Mi'raj niki, nggih. Berputer li derike, nggih. Niki, nggih. Rahim niki, nggih. Berputer derike li, nggih. Isra berjalan berputer li derike, nggih. Ngoneq-ngoneq, nggih. Baruq merue, nggih. Merue jari manusie. Demen telah merue maraq nike, ie bute roah. Roah niki tetamaqang roh, nggih, li derike, nggih. Tetamaqang roh nike, nggih. Jadi, en saq tetamaqang roh niki, saq li luah niki aran roh. Demen wah tame niki, ie jari Nyawe niki nggih. Roh sai niki? Ialah roh Muhammad nggih. Tame jok awak te niki nggih, tetamaang ie sino saq teparan aran nyawe lamun base ite nggih. Lamun base sifat 20, hayat, bukan hayun nggih. Hayat tetamaang te niki nggih. Bukan hayun niki. Hayat niki nggih. Ndeq bine maraq nggih stop kontak mangkin niki nggih. Stop kontak mangkin niki nggih. Stop kontak mangkin niki nggih. Ente mangkin niki nggih. Stop kontak saq maraq niki, hayat niki mate niki nggih. Mate dilah niki nggih. Laguq hayun jaq toliq jeranjang taoq nggih. Masih nidup nggih. Nah, Nur Muhammad niki nggih. Araq enem. Pertama adalah ilmu. Nggih. Niki. Terus saq kedua, kudrat. Terus iradat. Terus sama, basar, kalam. Jadi hayat niki nggih. Tauhidus sifat nggih. Tauhiduz zat nggih. Jadi zat niki limbe taoq niki ialah di dalam rasa nggih. Tajalli, saq aran tajalli niki kenyataan Neneq saq araq liq tiang ngiring pelungguh sami senamian nggih. Mangkin niki zat di mana? Zat niki liq dalam rase. Sifat niki limbe taoq liq dalam nyawe nggih. Hayat nggih. Jadi huwal hayyul qayyum. Nggih. Ndeq kene nggih, huwal hayyul qayyum. Dia yang hidup, ndeq kene hayat. Lamun saq liq niki nggih. Jadi, khalaqal mauta wal hayata, kami jadikan hidup dan mati itu untuk menguji kalian. Jadi hayat saq araq liq ite niki, mbe sinar hayat niki nur nggih. Nyawe niki pertama adalah ilmu. Saq kedue niki ialah kudrat. Saq ketelu niki adalah iradat. Saq keempat niki ialah sama. Saq basar, penggitaq. Saq keenem niki kalam. Sai saq ngeraos niki? Nggih. Sai saq dedengah niki, sai saq gegitaq niki, tiang ngiring pelungguh sami niki gegitaq siq Nur Muhammad. Nggih, niki. Tiang ngiring pelungguh sami dedengah siq Nur Muhammad. Tiang ngiring pelungguh sami niki, nggih, berkuasa mangkin niki, nggih, mampun tejok deriki, niki berkat Nur Muhammad, nggih. Mangkin niki maraq sekadi tiang iring pelungguh sami niki indeng bahwa, nggih, hayat niki, mangkin niki hayat tepedaq niki, nggih. Hayat, stop kontak niki, ndeq naraq ilmu, nggih, niki. Jadi, ite nyinggaq niki semendaq yaq ente bait niki, nggih, siq, nggih. Jadi, epe niki, nggih, tetulakang malik tipaq Nur Muhammad niki, nggih, lain tetulak selapuq te niki, mawinan maraq nike, nggih. Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala bemanik, nggih. Ha, lanjut juluq niki, nggih. Jadi, sifat niki liq dalem nyawe. Asma niki liq dalem ate, nggih. Af'al niki liq dalem awak tiang ngiring pelungguh sami senamian niki. Jadi, awak niki ialah, nggih, bayang-bayang. Ndak mungkin ada bayang-bayang kalau tidak ada yang empunya bayang-bayang. Ndak mungkin bergerak bayang-bayang niki kalau tidak ada yang menggerakkan, nggih, niki. Jadi, lingo semendaq yaq ancur niki, nggih. Mawinan maraq nike mangkin niki, nggih, Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala bemanik, nggih. Niki yang harus dalam kedudukan bahasa Sasak niki, lamun neneq niki bemanik, nggih. Lamun, nggih, Nabi niki bepengandike. Nindik kena Allah berkata, Nabi berkata, niki nggih. Jadi harus tebedeang entan tempoh Nabi dait tiang ngiring pelungguh sami senamian niki nggih. Jadi lamun neneq bemanik, lamun Nabi niki nggih bepengandike, lamun sahabat niki bebase. Niki nggih kedudukan bahasa. Jadi neneq bemanik di dalam Al-Quran, "Wa ma kana Allahu liyu'adzibahum wa anta fihim." Nggih. Dan tiada adalah Allah menyiksa, nggih, tiang ngiring pelungguh sami senamian niki ndeq taq tersiksa niki nggih. Selama Muhammad itu araq liq diriq tiang ngiring pelungguh sami senamian. Ndeq taq peperingati nggih. Memperingati diriq tiang niki adalah pade entan tiang ngiring pelungguh sami niki memperingati Deside Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niki nggih. Jadi, wa ma kana Allah, dan tiada adalah Allah untuk menyiksa mereka. Ndeq taq tesiksa leman dunia sampai dateng akhirat selama araq Muhammad liq diriq tiang ngiring pelungguh sami senamian. Ye pun bentuk raga, bentuk raga saq araq niki adalah otak niki adalah mim. Oh, niki adalah dade niki adalah ha. Keng niki adalah mim, nai niki adalah dal. Niki yang dikatakan demen tebaca selawat, ndak baca selawat doang niki nggih. Indeng bahwa bentuk raga niki adalah bentuknya adalah Muhammad nggih. Laguq mangkin niki nggih, Deside Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sampun nggih. Maraq base nite bilin tiang ngiring pelungguh sami senamian secara zahir nggih. Nah, bagaimana mangkin niki tiang ngiring pelungguh sami niki nggih menghidupkan suasana wa anta fihim di tengah-tengah tiang ngiring pelungguh sami senamian dengan tiang ngiring pelungguh sami niki mengadakan Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dalam rangka napi niki? Dalam rangka tiang ngiring pelungguh sami niki wa anta fihim. Sementara engkau Muhammad berada di tengah-tengah mereka. Mangkin niki Deside Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wah bilinang tiang ngiring pelungguh sami senamian, adeq tesiksa mangkin niki, adeq saq jari dengan bahagia nggih, leman dunia sampai dateng akhirat, insya Allah lamun taraqang mulud maraq niki nggih. Maka dengan demikian kita mengadakan suasana wa anta fihim, wa ma kana Allahu liyu'adzibahum wa anta fihim. Niki amalan. Saq kedua amalan paling solah niki ialah nggih, wa ma kana Allahu mu'adzibahum wa hum yastaghfirun. Dan tiada adalah Allah menyiksa mereka sementara dengan nike mele istighfar. Iye bu tiang aturin baruq pelungguh sami senamian selawat kance istighfar. Salatullah, salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah ala Sin Habibillah, kadal nongaq leq kesambi benang kataq setakilan tajah onyaq ndeq memati payu salaq kejarian. Tawassalna bi bismillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah. Iye pinje penjait, iye pe item ie dait, solah tegawe, solah tedait, lengek tegawe, lengek tedait. Astagfirullahal min kulli dzambil wa yaghfirudz dzunuba ya rabbal alamin. Muge araq gamaq sukaq. Tiang ngiring pelungguh sami senamian niki selapuq niki mate dalam husnul khatimah. Sementare saq idup leq dunie, saq kediq lebih kediq leman saq sekediq niki, saq memanjak sekaligus jari panjak Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Teican gamaq sehat wal afiat, seger buger, tejauqang leman selapuq penyakit, teican pegawean saq datengang rezeki saq berkah, ilmu saq bermanfaat, iman saq kuat, amal saq lueq, serte moge naraq gamaq sukaq bije jari bayi baloq tiang ngiring pelungguh sami senamian. Adeq jari gamaq bije jari bayi baloq saq saleh dait salehah, berguna bagi agama, nusa dan bangsa, berbakti kepada orang tua, bermanfaat tipaq dengan lueq. Wah kebalik, wah kebelah, lemaq temalik, wah lelah. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum.